How to keep your account secure. Aja gorong nangan suninei buji paccho jinissen hi. To ecche hoda obode tomar loi se setting anot hi hi age, hi hi nei, hubon hedokke guri thik gora poribo, hubon hedokke gurinei thik no ole no obo se poidene. Te tomare age dori hong, ei jinissano bidire jedokkani oi setting age, se settings o video gun mui ageyo bekkun dong. Tar poreyo ei je iyenor bidire hokkani jinis age, seni dole dale tomare arokbar review guri dibatte, mane tomar hi bekkani dole dale setting gocche age na nei seni sebatte oi olode video bo. To tumi ek ekkan jinis hub dole dale seyo, se jinissani tomar dole setting gocche age na nei. Judi setting gocche no thaide oi, mui video bo toyong se hondokke gurinei hudu jenei tumi setting guri paribagoi. Obo thik age, eccher video bo ekka badi oi bala, hoda ar bej no barangor, video bo arambo gorongor mui. To video bo arambo guribar age toma sidu aro ekbar hojoli, hamakkai gurinei video bo judi upokari mone goro tumi video bo like, comment goccho, a judi paro do oi hamakkai gurinei song somajje mai share o goccho. Thik age, mui arambo gorongor, tumi video bo sei thago. Prothom do edokke guri Facebook bo huliba, hulinei se jeredi ui denedi three dot agede, iyot ekbar sibiba. Te iyottun aro ekkena toledi scroll guriba. Ei je degotte setting and privacy agede, siyot sibiba. Ei iyot degor setting aro, ei se setting anot aro ekbar sibiba. Ei iyottun toledi degor privacy checkup gurinei, se privacy checkup ot aro ekbar sibiba. Te ei je degotte uguredi tinen do ami set gocchi, te ikkunu olode hi how to keep your account secure. Ei senot ekbar sibiba. Hoda olode ei setting ani do agediyo gurinei degeyong tomare, agedi video unot bekkani iyeni age. To tumiyo ei je jemon sharing across profile seno setting gocchogoi, logging in with account seno setting gocchogoi. Te tole degor account setting, te siyot password and security sen do agediyo degeyong video t. Te senotte ecche ar no degangor, hintu seno setting guri toyogoi tumi dole dale. Ar password to okto okto bodollo. Personal detail setting seniyo do agedi degeyong, hubon hondokke gurinei set gora pore, to tumi se puron video gunot senei seyo set guri paribagoi. Ar judi tomar hi hoi hobor no pode oi to comment guri hoyo. Er pore tole agede your information and permission, te siyen do degeyong agedi video gunot. Se jere ad preference, ad preference or setting ani do bekkani agedi hoyong. Se jeredi agede meta page, siyen do agedi degeyong video gunot, tobe siyen tomar active guri tho poribo, setting guri tho poribo, hittey bili se meta page an lagede olode tumi judi Facebook ottun star hino ba Facebook or hono product hinode oi, siyen tomar active guri tho lage siyen. Te se jere olode subscription, ei siyen do tumi toledi degor ui de more from Meta gurinei siyot toledi Meta verify agede. Tumi judi ei subscription ot subscribe gorode oi, oi Meta verify bejotte ai. Te se jere degor accounts, te se accounts olode tomar hi nang hoi, hoibe account agon ei device anot, se account un degebode ai de. Te tomar judi tumi account un aro review gotta so, sottun review guri pariba. To iyeni olode eccher video bor bisoy, iyeni degangotte olode tomare hittey iyeni do bekkani ami agedi setting gocchi. Jigune nuo nuo ei video bo sor, tumi puron video gunot jeinei sei paribagoi. Ar tar poreyo judi tomar bektigoto bhabe hoi ekkan jinis hobor no peye thaide oi comment gurinei janeyo. Comment gurinei janele mui tomare dorkar pocche se video guno link dim. Ene do link o no lagibo, tumi mo ID bot gele pebagoi de mo video gun. To eccher video bo eddur oi, eccher video bor uddesho an olode ei je jinisseni age, ei jinisseni tomare podi podi ekkan ekkan guri degei dibar. Iyeni tomar thik age na nei, tumi dole toma profile ot ba ID bot jeinei je seyogoi. Te iyeni judi thik no thaide oi, ek ekkan jinis tumi dole dale thik gocchogoi. Te hingi thik guriba sen do ui ageyo hoyong, video agon puron video, se video gunottun tumi thik guri paribagoi. To thik age, eccher video bo iyot oi thum gorongor, aro mujungedi tomar loi dega obo aro ekko edokke Facebook setting o video loi. Te sibe hubo se bebareyo mui tomare ikkunu degem de hon video bo loi dega obo. Ei ye tomar loi aro mujungedi video bot dega obode ei jinissen do your ad preferences on Facebook. Te iyot ei je tinen option age seni hubon hondokke guri setting gora pore, hubon no lagibo, se poidene dole dale tomare bangi bujei dim de mui. Te tumi hamakkai gurinei loge thakko obo, bekkune gom thakko, bekkunore ju ju janei video bo iyot thum gollung.